Uno. Basta na, ready, get set, go. Dos. Uno. Basta na, ready, get set, go. Basta na, ready, go. Ito zero eh. Paspas na ang mata. Tanawa para maklaro, di ba? Sige, ready, paspas, ready, get set, go. Isa ko na lang tayo, di pa nung ipamuyak, paspason. Primero bright kayo, makatuwag paspason, di na magkakuha.